Na abamenye korwa ase wodi ya Bugekane chiwodi chietanaine nigo batwarege ikara litko lya rero igoro yogo kwanera asoboteneri obobe bwa mache ase chinsemecho aya magega omochando kwene kigwa ase nsemo ya Riotero Water Project asabamenye korwa sensemeyo bataraba gutumika amache ase gekabono kolende nigo babeka emirobiri mikiranu aso kwene kya oboteneri obya bwa mache nabo igo obotumiki boronge bwa machayo muri kecho daipo nasanya noroboti oruo abateneri ba mache Riotero Water Project amuna bamenyibe ward ya Bugeka kubwaterana n'ichi ward chietanaine ngo banyara gutwara okomerana elio kobokia umuradi bwa mache oyobeire asegeke getambe utari gutumika bakorawa nagati y'abateneri ba mache be county ya Kisii ero tuacha igaso kuona igoro ya umurati yose project ye nanga kira kolegendere ikiagera ibintu mbiro bigerete etali ko kolega asibya nabono pipe inora kurwase ministry was kurwase county for some time now turabite konyora machi paka tukakumia ngi kyabeke mpaka abona tuange tu mukutano yiga ocha ofisi yo MCA bona ba ofisa baitu na ne komite bachiramo batore sirinki yagerete alinde tuense twatanire na kitiga amacha aya agendere go just woto nyore support was county government kora to wali chipato rechiro mamsio ito na haramo na into na nata ketikano montaño na machese egwadia ya Bugeka asentire yemo yoko enekia obwasioku ase ogwakanira mache nigobono baroisirie omurobiri bo gwakanira mache na paybill elio gwetanga nobotutukanu kerokende bogocha ase gati yabo ngo krikiagera rero no guchaka kupanga ne committee na consumers baito beresirwa mangana barorenga bakana chipiri buna nyole ni time na kujakera bono twarosirie bill e pay bill monda gutuma chibesa cyagende sa account street ne message yagenda se tureza na chairman yegere accountability ebe ere burunge alichibe kitabe ngankole ukire kusangusira kire mono nye challenge yalenga so wakana oni gato abekire people era abege wakana chibesa direct kusibengi ligere message yere na se treasurer yabalikira manist chinga kecho niko bona baganiri abamenyi benseme yo wakana chisira eliyo kororo bya obotumeki bwa macha ywe nentwa consumers tuwakana chibiri chito chichoro NRS chiroro tuwakane egero muradi yogendere tunyakonyora mache neganeri tiga abantu betu bacho on board banchera no support umuradi yoiga asabali wakunywa mache sabarura magosa oli wate usina madeni na kende tubwatere ninde tunyara kumukererio umuradi yoigo negento kende kyonse kyo korono bomo basweli batanga umocha ni ngufu wekatokole binto kubwaterana eliega tunyara usikomusi muntu omutakonya komenta nayo nige komiti ya Rieira yogo chikororo byobokoreri gochia asa abantu bonsi tubwate umubango wo kubikira abantu bali bataranyora amache na baro banyora eliegere tukaba abantu bose amache kira muna tumeta amache no bugimo amache wika abekere nyumba eliegere nitoranyara konya abantu boito na nitoranyara kantu bwata magenda wetera se aya twakwanire buna meeting twabwate nabanya abantu baitu ba consumers balenga bake wetera twakwane na twabwatane ne account yetu uchikotoro ikaransa bune committee toro tote magosa altu anyare ko bakumaega iga tonyare ko ziba mangana aliye marumo maria situ anyare gwetatara ikerania ligere kero montaño ra mache andanyora mache sting chitake bali bonse babwata mangana yo mupango unabono bakole ngento turuka fundraising bose bakobeka chi connection chitatakiria sa mache batige kiagara mbara bwatwe kubatikana machiko ya mache inko ripoteria egetaseni kia Ndizi TV korwa ase chabisi chomo MCA bwe ward ya Bugeka yugotoka ebunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii elietalia ne Dipon Asanya